Nyob zoo na, qhov no yog hlais nplej tsaus ntuj os. Txheej thaum ub mas txawv txheej nim no nej ho saib txheej nim no na. Peb ces muaj ntsis tub nkeeg thiab na, nruab hnub ces tshav kub thiab ces thaum so los kuj tseem muaj lub ib nyuag pw thiab tej co no yom. Ces tsaus ntuj los ho maj maj thiab ces tseem hlais nplej na. Wb ib niam txiv cog tau nplej tsawg xwb os, ib nyuag qhov thiab xwb tab sis wb maj maj rau qhov tias vas xaum vas thiv no ces nws tsuas yog tsawg tsawg hnub xwb ces nws rov qab mus ua hauj lwm mus qhia ntawv ces wb maub hlais nplej na. Tam sim no ntshe twb yog li 8 moo 9 moo ntawd lawm tab sis wb tseem hlais nplej tas zog na, nej ho saib thiab os. Saib wb hlais nplej thiab os. A can tsis hais lus na a can na. Pab saib a can maj maj mus qhia ntawv na. A can hlais nplej hmo ntuj xwb na, vim hais tias tsis muaj neeg kiag thiab ces ua me me xwb los tsis muaj neeg hlais li thiab ces a can lawv maub hlais thiab ces hlais ob hnub ces twb rov qab mus qhia ntawv na, ces maub hlais xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws ho saib saib thiab os. Yog cov neeg hias leej twg ho pom no los ho pab tuaj saib rau a can tshooj YouTube ho pab kuv tiv tam rau a can thiab. Na, nplej mas siav siav kawg li os, tab tom zoo hlais xwb tsis tau lov na. Wb cov nplej no tab tom zoo hlais xwb tsis tau lov. Ces wb maj maj ces muab me nyuam tso pw ces wb thiaj li maub hlais na. Kuj nyob tsis deb tsev thiab tab sis tsis muaj sij hawm ces thiaj li maub hlais, maub hlais tsuag tsuag kom tag tso. Lawv mus hauj lwm los thiaj li qab siab nyob hauv tsev na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej puas tau hlais nplej maub os? Yog cov tsis tau hlais nplej maub no los ho saib na yom. Nyob rau peb teb chaws no mas kuj tsis yog hais tias yus ib leeg thiaj hlais maub yom. Yus twb tsis tshua muaj nplej li luag tej thiab, lawv cov uas tau li 100 tawm hnab tej ntawd ces lawv yeej maub hlais thiab xwb no yom. Tab sis nyias nyob nyias ces tsis tau pauv zog li na. Ces wb maj thiab ces wb thiaj li maub hlais no tsuag tsuag kom tag, thiaj li yuav tau mus hauj lwm. Ua hauj lwm ces tsis muaj sij hawm li na, tsuas yog tias muaj sij hawm kiag li ob hnub tej ntawd xwb ces hnub no npaj tuaj los tuaj txog teb kuj lig tsawv thiab na. Ces wb kuj muab tau ib kab ti rau nram qab xwb ces thiaj li maub hlais tsuag tsuag ntshe txog vas cas ntshe twb tsis tag thiab na ces ntshe xyov tseem yuav ua li cas yom. Ntshe tsis muaj neeg tuaj ua luag ces ntshe yuav tsis tau luag thiab, ntshe tsis tau luag maub thiab. Yog tus hlub no mus qhia ntawv ces ntshe tsis muaj neeg ua luag ntshe twb tsis maub hlais tau thiab na. Hlais los nram no, hlais los nram no phoj. Saib na, a cas Thaiv Xyooj na, a cas Thaiv Xyooj maub hlais nplej na. Txheej thaum ub ces lawv tsis muaj teeb nyem ces lawv kuj tsis kab teeb hlais na, tab sis peb txheej no ces peb kab teeb hlais los kuj tau yom. Yog hais tias yus cov nplej zoo nkauj li cov no tsis lov no ces kuj kab teeb hlais na yom. Wb ib kab nplej no tab tom zoo hlais tus yees xwb ces wb kab teeb hlais. Nyob rau tej kab uas nws muaj ntsis ntxhov taw es tsis zoo hlais no ces yog tau hlais nruab hnub na. Es wb cov nplej no zoo hlais kawg li os, kab no mas zoo hlais kawg. Nplej siab txij nkaus taub hau na yom, nej twb pom no, siab kawg li na. Nplej siab txij nkaus taub hau. Cov qis qis taub mas ntshe tseem hlais tsis tau tab sis tab tom no, tseem siab zog taub hau thiab na yom. Tseem siab zog taub hau thiab os. Es ntsib nej no xwb os, nej saib no ces ho pab txhawb nqa thiab na. Ua tsaug nej lub sij hawm nej tseem pab wb niam txiv saib thiab os. Wb mob mob hlais nplej kawg nawb.